Alhou je shiani. Ishi video hipau vecheono tattoo, tattoo tsa kini shiani. Timi khami no ivilo injukeu tattoo aphilo puakemi ye xalumo vena nkesha ipi injukeu tsa lo ino ishi pitsüni shiani. Ikemu ino hipau khochile mphilo no atü shi lothemiqo, tiqhelimiqo lo pini shiakeu ye aphilo tattoo sükumo keu pavi. Ti atüghü. Ino khochile süni shiakeu ye Bible kiqi lono. Bible lo khilemu aphilo tattoo akemi ye xalumo nani, momu xamlave nani ipi keu khilemu ye pepamu Bible lo. Ikemu ino ishi ithulu chekeu ye, akutono Nagami kukuhou lo, momu Sümi kukuhou lo. Ningu ye Bible lo ghakeu tsa gha pesü, niu likhi ni kükümsü no kikhipu, tishi timi vilo pivekeu tsa acheni, ipu tipau no timi kutomo aküpülü lo ghüza vekeu acheni. Kichekiphe tsa. Jisü qo lo timi kini thikeu, lakhi aküpükau, lakhi akimkeu ipi. Bible lo khilemu lakhi no aküpükau, lakhi no akimkeu ipi pamo. Tono hipaqo tsa ye podium lo, momu zügha lo nomu hipaqo tsa ye pimo kepu. Ipu Bible tsa ye, Bible shipu, Bible no kupe angena. Exactly Bible kiqi lono pilu masa. Pivekeu toi Bible lo tattoo süpuvekemi ye xamla, momu xalumo venani ipi tipau ye Bible lo ghani. Bible lo tattoo ghili ithulu akeu ye achinemi aketo 19 ajo 28 lono ithulu ani. Hile Leviticus 19:28 lono pi akeu no, "Do not cut your bodies for the dead." Kithimi ghenguno aphilo ghasü kelo. Ike hipau pi akeu ye kuchou lo ye Jews miqo ye, ovekeu lo Jews miqo ye, Israel miqo ye, pagans. Yahweh mlamo kemi, pulmo kemi qo no sümkhape xücheke. Ipu tipaqo ye ku shicheno mu, pano ye, pano kimiye chekemi, ashulukumi, abulumi, le, akhü kahave keghulo kilo, tipau mlo kakeu michi, panongu ye, aphilo hesü, ghüsü, le, aphi ashipu, ghithasü, ghiphekeu, ghilekeu, tishikeu ithulu ani. Ike pagans qo no shichekeu, Israel miqo vilo tishikelo ipikeu. Akiniu no, "Or put tattoo marks on yourself." Momu nongu philo tattoo süpukelo ipi tipau ani. I am the Lord. Tishike ghenguno tsügha ye xalumo venani ipi pamo. Ikemu kushe hipau Israel miqo lo hipau pikena ba ye, aphilo aye shisükeu, tattoo shikeu, momu, aphilo ghasükeu, ghüsükeu, ghilekeu tipau ye, pagans qo no. Khaghi ithepiveke toi. Khaghi Israel mi sümkhape sü ngu akemi. Te kuno qo kena ba Canaanites, Amorites, Moabites, momu Babylon, Babylon mi la hitoye qo tipau khape sü pagans apani. Pulo shakhe akitheu New Testament lo ye Jews mi kumo mi khape sü Gentiles ipi ani. Ikemu pulo shakhe akau lo ye Gentiles ipi thamo sü pagans ipi thamo ye. Ye kusheno panongu ye panano pulu chekeu, panano mla chekeu tiye xakeu lo Yahweh mlakeu qo lono kumo. Panongu ye atemu khape sü piti kümla qo shive, momu kithimi sasü küpütsa keu la, asü mlakeu, atu mlakeu, kithimi ghungu pütsa keu la, tipaqo lo haye panongu tipaqo achike, Alhou no Israel miqo pelo tipaqo ghola lo haye pape pe monya ye, Israel miqo lo achinemi aketo 19 ajo 26 lo tattoo süpukelo. Kughengu tattoo süpukeu hipau ye panongu ye thivekemi kümsü lo ke ye süpukeu. Momu pagans qo ye pano lhou, pano lhou, especially the spirit of death, momu, gods of death, la, akithi lhou tipau mlakeu momu agihu tsükeu michi panongu ye tishi aphilo aye süpucheke. Tono Alhou no Jews miqo vilo Israel miqo lo piye ino Alhou ke. Tono nongu ye khilemu tishi pagans qo ghola no Alhou ikhilu pano Alhou ikhilu keu michi aphilo aye shisükeu, tattoo shisükeu, shikelo ipi tipau pitsü pani. Inke tono tattoo süpuvena pa ye xalumo ke, xalutsümo ke, nongu ye xalumo venani ke ipi tipau ye Bible lo gha ine. Tono ningu Alhou tsa kipimiqo, ine khe shipu, ningu Alhou tsa kipimiqo, akutono salvation tsa lo, xakulu tsa lo, Bible lo ghakeu tsa ye, timi kichikepu kumoe. Hipau ghono akhoto shi ithulu masa ne. Hipau kikime tsa lono ino rapture tsa pine shiani. Kughengu hikima ye tattoo ye aphilo shipuku ani ghenguno hikima related ke ghenguno lakhi pine shiani. Kughengu Ampeu Jisü no küngukusü no akiniu ighini keno, pagholo inahu pulu chepu thivekemiqo sasü ighi nani, khunoqo itheghi ani pu pulangena, pulmo kemi ye ngo venani, kemu pula kemiqo ye, hile hi atughu Corinthian mi akheto 15 ajo lo 51 lo 52 lo jike ghulokilo, in the twinkling of an eyes, anyethi kütsükhavi, Alhou no ni phimpi hipau kilive tsüpu, tsüma venkeu phimpi khapungu keu hipau kilive tsüpu, with the glorified body, ningu sasü ikuvenani, ipi ipani. Tipau kighiye, nino ithe khapungu akeu aphimpi hipau ye kungugha lo monani. Aphimpi hipau lo ye aküsü ikughu cheni, aghimeghi ikughu cheni, lhovekeu ghi shive cheni la, ike hipau pusu ningu kungugha lo mo. Hipau pusu kungugha lo pu, kungugha lono akütsüsü, aghami ki cancer pusu khapu, diabetes shikepu no, Alhou no sauve ngelo ye, pano glorified body. Azukuvu phimpi tipau gha pesü ni peve pu ni sasü ikuvenani. Nye, ipu ningu ye ni philo tato akeu hipau ye kahai venani, hiye corruptible, hiye tsüma vekepu, hiye kahai venkeu phimpi ke, Alhou hipau kilive tsüpu sasü venani. Ningu küpülümiqo no ashekha ghulokilo, eschatology, ashekha ghulokilo kishive nani ipi pulu chekeu lo, kithimi xüpüthü nani ipi chekeu lo. Kughou ningu ye aphi ashi hipau thiva yeno, tipau yeno, itaghi, pau chronology kighi lono, ino video kutau no pitsüni. Ikemu ino ishi akümla no pitsüni chakeu ye, kithimi thive na keu Alhou no küda keu ghulokilo, Alhou ye pulu chekemiqo ye, thikhavi no pa ye Alhou lau venani. Ikemu Alhou lau vekeu ti aghungu ke. Ikemu Alhou no itaghi aphimpi tsüni api ke ti, thive na keu phimpi tipau küda nani ikemu, thive keu tipau ye, tsüma vekeu ye thiva. Ikemu xüpüthü keu tipau ye glorified body. Hiye kila suspense lo khipu next video no pitsüni. Ikemu nongu pele shi, ithi pusu ngwaghi peni chani. Hipau kikime lono itaghi khami pekeu no, Ishema ye, Enoch ye, maye Elijah ye, akhü no saikuve ke, kishipu pa ye, aphimpi pu no sasü ke, maye kishipu, tsüma vekepu phimpi, corruptible seed, aphimpi pusu, kungugha lo vekea, ipi inju kani. Atughu Corinthian mi akheto 15 ajo lo 51 lo 52 shilipisi vekeu, atho. Küpülümiqo Alhou no sauve ngelo, rapture lo sauve ngelo ghi, titoi shi no sasü venani. In the blink of an eye, in the twinkling of an eye, anyethi kütsükhavi. Alhou no azukuvu shive keu phimpi, the glorified body, tipau pipeve pu sauve nani. Ike Enoch ghi, maye Elijah ghi, la, Alhou no glorified body, anyethi kütsükhavi, ayeghi lemno ithumla keu, tipau aphimpi kithe pupeve no, tishi sauva kepi, ningu tishi pulumasa, ningu tishi ithimasa. Alhou tsa chukulu kümtsü, kümgha tsüveni. Tatu pa aghina mu, nono Jisü pulu aghina pa ye, no kungugha lo nani. Amen.